Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur le programme de Dibwe dia Kasaï. Heureux êtes-vous parce que généralement nous vous donnons toute l'information de l'espace Kasaï. Aujourd'hui, nous allons parler de l'un des 5 territoires qui composent la province du Kasaï oriental. On parle du territoire de Katanda. Katanda, c'est l'un des plus grands territoires de la province du Kasaï oriental. Et ce territoire a des richesses énormes. Et parmi les richesses que compte le territoire de Katanda, il y a l'huile de palme, il y a aussi la cimenterie. Aujourd'hui, nous allons nous intéresser plus à la cimenterie de Katanda ou au ciment qui se trouve à Katanda. Vous savez, généralement, la ville d'Mbujimayi connaît beaucoup de problèmes parce que nous importons les ciments à l'étranger. Tanzanie, Lubumbashi, Kinshasa, Matadi et consorts. Alors que sur place, les fils et filles du Kasaï oriental pouvaient se mettre ensemble pour monter une usine de transformation ou de fabrication du ciment parce que nous avons la pierre du ciment ici sur place à Katanda. Et cette pierre, donc, selon les chercheurs, peut prendre pratiquement un siècle ou un siècle et demi d'exploitation. Et si ce ciment est mis en exécution ou si la cimenterie est en évolution, en exécution, on est en train de produire les ciments sur place à Katanda, je ne crois pas que le Kasaï oriental va souffrir et va importer des ciments ailleurs. C'est ici une occasion où nous interpellons une fois encore la conscience de nos frères et sœurs qui nous suivent à travers le monde de venir chez nous et exploiter cette grande richesse que l'Éternel nous a donnée gratuitement au bénéfice de la population est-kassaïenne et même de la République démocratique du Congo. Nous pouvons construire toutes les maisons. Nous pouvons transformer cette pierre en beaucoup de produits finis. Mais aujourd'hui, nous ne pouvons plus le faire parce que les Kasaï que vous, vous avez laissés est en souffrance. Vos frères et sœurs qui sont ici seuls n'ont pas de moyens conséquents pour acheter une usine d'exploitation du ciment ou implanter une usine d'exploitation du ciment à Katanda. Donc nos frères et sœurs, les Kasaïens surtout, ne dormez pas. Même si vous n'avez pas d'argent, vous pouvez avoir vos amis qui s'intéressent à ce que je parle maintenant là. Parlez, parlez avec eux. Dites-leur qu'au Kasaï oriental, il y a le ciment qui chôme. Regardez vous-même ce que je vous montre. Regardez, j'étais à Katanda. Regardez vous-même. J'ai accompagné la fondation Emmanuel Kabengele depuis à Katanda et j'ai profité pour vous montrer aussi les ciments qui s'y trouvent. On va d'abord suivre l'un des hommes d'Emmanuel Kabengele, c'est son coordonnateur de sa fondation, qui nous accompagnait. Suivez ce qu'il dit par rapport à cette cimenterie ou à cette pierre de ciment. On se retrouve après. Vous, fils du Kasaï oriental de la diaspora, voilà la richesse que vous avez chez vous. En commençant par ici, si on peut regarder jusqu'au-delà, ça c'est l'origine du ciment. On peut mettre l'atelier ici, fabriquer le ciment facilement pour construire le Kasaï oriental. Vous avez voulu aller à l'étranger pour contempler des gratte-ciel et autres. On en a construit avec quoi? Vous avez la richesse ici chez vous. Venez, appelez les investisseurs. Voilà, la teneur ici est de 100 ans. 100 ans. La pierre que vous voyez, il n'y a qu'un petit rien qui a apparu ici, mais en dessous. Bon, ici, je ne m'adresse pas seulement à Emmanuel Kabengele, le président de la fondation FEC, mais ici, je m'adresse à tous les enfants du Kasaï oriental qui sont à l'étranger. Voilà l'origine du ciment dans votre village. Ici, il y a moyen de monter l'atelier ici. On n'aura même pas besoin d'une autre province pour que nous puissions construire le Kasaï oriental. Voilà l'origine. Ce ciment quitte Katanda ici, ça va jusqu'à Bokwamulumba. Voilà. Le teneur ici est de 100 ans. Teneur de ce ciment ici. Veuillez penser pour que nous puissions construire Kasaï oriental. Ah, ok. Yango wana mabanga oyo kaka mabanga yango wana adi mwishi. Jibweti dimwishi monso ya mundende. Banga. Une richesse extraordinaire. Voilà. Stamattina a 6. Pensa che bacete. Bachionde hoy. Owana. Oy yango. Ya chifukidi yango. Nde sima pa sima oyo oyo. Je suis à Katanda ici, oh, plutôt à Bena, À Bakwachilwila. À Bakwachilwila. À Bakwachilwila. Vous pouvez nous confirmer ça? Mais je vous confirme Ça se que trouve de quel côté principalement? Au long de la grande rivière, vous allez voir des miracles ici. Il y a de vraies pierres là-bas. Ok, c'est bon. Même si ici, quelque part ici, vous allez voir des miracles. C'est bon. Ici, il n'y a rien, absolument rien. Merci. Je crois que vous avez vu le ciment de Katanda. Mpindie bana betu tshitu tshaila ntshinga twetu bena Kasai. Tutu nubikila bua nulo mwetu tuibakayi wetu musoko. Tangilayi mushindu bantu bonso abibaka. Balu basomba mwabu mwehela badi bapeshana ngenyi bana babu bakamona kamba mushindu njinga kule badi bakula babikila bana babu lwa yetu ibakayi kwetu. Umona bantu balekela balwa kwabu bibaka balonla wabu musoko bilwa très bien. Bana beno badi balala mu nzubu ya bloc ya bulaba. Kadi tuetu tudi basombela pa ciment bua tshintu tulala pa nzubu ya bulaba mbualu bua tudi bitaba kulala yo nzubu ya to bana betu tudi balala mu nzubu ya bulaba parce que katuena ni mushindu jukumbana bua tuetu kusumba tshibombi tshia ciment to lelo yo mu tshimenga tshia Mbujimayi tshibombi tshia ciment tshidi 25 $. Ndi ngambulule tshibombi tshia ciment tshidi 25 $. Ku Kinshasa tshidi ni 8 $, 8 $. Ku Lubumbashi tshidi 8 ou bien 7 $. Tshifika mu Mbujimayi tshilo 25 $. Ulumva bana betu badi mua kala bakenga mushindu kayi hakumbusha dikenga dia nzala ni bikuabu ni bikuabu di bavuka bukwamata dikenga dia biahu biangata dikenga dia nzubu ni bikuabu batentekela bena Kasai no bena Kasai nene bumvua batabala bua tetu kwakaja kwetu badéputés provinciaux, badéputés nationaux, baministre baku Kasai bantu bino bakantu kalenga ba mu Mbujimayi baye kuneku amunene bofuilakana kwetu twakaja. C'est le moment ndi mubibwele mu Google. Bua kuebeja anu mushinga wa usine wa transformation wa ciment, badi bamba ne wa muimpe muimpe menemene udi ubanga 500 000 $, 500 000 $, usine wa muimpe. Bidi bibanga 500 000, 300 000, 200 000, 100 000, 50 000, ainsi de suite. Mais capacité ka ciment udi Katanda ki capacité ka twasa kantu ka bilela to. Il faut kwasa tshintu tshia twasa nunku eu bantu bina bakema bahatula bibombi bia ciment ku dituku ebi nansha tonne ni tonne. Bena Kasai mbanso kuibaka bikola nenu batangila mu Mbuji-Mayi pandi munkatshi mua diakula, malgré dibanda dia bibombi bia ciment mu tshisalu, kadi bantu badi bibaka bikola bia mu Mbuji-Mayi. Bantu badi munkatshi mua dibaka hani ngakula matuku onso, badi bibaka nzubu ya hanshi, badi bibaka ya kulu, badi bibaka kupemka kwetu kokanaka, badi bibaka ku tshibombo, badi bibaka eku, badi bibaka, badi nganuambi badi bibaka be. Kadi bikala bantu abu badi basumba ciment ku 25 $ bibaka nanku, hikala bantu abu binudi numona bikesa bia mu Mbuji-Mayi abi mbibaka kudi bantu bena Mbuji-Mayi abu nkayabu. Kadi bio bienzeka bua ne badi ne cimenterie wabu sur place, tshiapu tshidi tshienza ciment tshio tshikala anu muaba eu sur place. Uliona meji bantu aba badi mua kudevelope musoko wabu mushindu kayi? Bana betu bena Kasai, tutabalayi mu tshikondo tshia Felix etshi tshia tuetu tuimana kulu nunku tulongolola ku bintu bietu, parce que katuena bamanye après yeye walua nganyi nyi tshienzeye ntshinganyi to. Bamamu banyi, batatu banyi, jukayi kulu, tufuilakanayi muntu ne muntu tshienda muenda muaba. Tshintu cimenterie ndibue dinene binudi numona abi mbikese, kadi atu tusemena ku mayi. Ku mayi kudi mabue makuabu, wewe wambula mu dibue dietu mututa pa dibue dia ciment divingutuka ne mifuana kutapa ne ku bianza, parce que ciment webe wa première qualité. Ku Katanda kwetu kwa Nshimbe ku ni kwa Mwembe ni bena Kahuyi, ciment mulengalengelayi bena Kasai wayayi kwetu sinyaka yakala kulenga vuayi. Lelu ndi ngenza spécial émission bua ciment wa ku luseke lua Katanda udi munkatshi mua dishome. Et puis en dehors de tout ça, tudi tujinga bua ni gouvernement central sudi koko mua kucreye tshiapu etshi etshi bua kusoulager espace parce que ciment tshiapu atshio tshimana kulu ki anu Mbuji-Mayi ubénéficie to. Kananga kadi kabénéficie ciment ku Mbuji-Mayi, Tshikapa udi ubénéficie ciment panu apa, kudi bana betu ku Kabinda badi babénéficie mwene ditu, nansha ku Lusambu, ku Nganda Njika, miaba yonso badi basumba ciment. Espace Congo mena mujima udi ciment ku Katanda. Katanda majuma bua tshinga bidi bidi bloqué bua nenu kumona kuma kuambula anu franga kwela bua kumona mushindu wa kuenza mu tshiapu tshimana amu nunku mpafu pa tshimonte ciment ubanga diambuluisha bantu. Nansha muntu ye nkayenda particulier sio kumbala kuambula anu franga kukeba nimba investisseur balu mu Mbuji-Mayi mu basa tshiapu atshi tshibanga diambuluisha bana ba muena Kasai. Nanku mvua mujinga bua kunuambila bualu abu. Kadi mu bobu amu tuvua buela kabidi wowu ne bena Fondation Emmanuel Kabengele bua kuya kuenda kutangila koku bantu. Nsongalume udi enda muimpe ne malu mimpe bikole be, musombele mu Etats-Unis d'Amerique. Musomba amu nunku muamba ntshinyi mua kuenza anyi kuetu ntshinganyi. Nguyende mikese idi bamufuta ayi. Nsongalume awu udi wamba ne no, ndi musue buanyi ekole kampanda ya kuetu ku Katanda idi minyanguka ayi ngirehabilite. Kudi miaba idi kayitu bibasa mu tulasa to, asumba bibasa bua kuela mu tulasa amu. Miaba idi lutatu amona mua kuenza bua ne kuetu kuikale kuoku kuimpe. Nanku ndi ne disanka bua nsongalume eu ne tshienzedi tshiende tshia tshimpe menemene. C'est ainsi que mudi mushinga buanyi numona bimue bia bintu, parce que tuvua banji kuela mu delegation bua kuanji kutangila musoko. Patuafiki kutangila musoko, bivua bikengela buanyi tuabanyi kuoku nansha mamu muena mpesi wa tshilamba, muena mukela, muena nsabanga, bana betu vuma kumvua kuhabu bimpe. Mbienzedi anu bia disanka bidi Emmanuel Kabengele muenza. Pashisha nyi numona nsongalume ya ku Katanda kabidi ne ndundu bimpe be. Kasai udi ne talent yonso. Kasai udi ne talent yonso. Kabengele wangashika bivarese wabapeshi equipe wa ku Katanda bua ikala naye ku ndundu muela varese. Bakuabu aba badi mua kuamba te pa Emmanuel Kabengela bua kusumbila bana betu abi bidi bikengela bua kuenzela bana betu bintu bishilashilangana. Nanku tuanji tulonda image ya mushindu udi wabanya bintu bishilashilangana, mais bien avant bio biabi uvua muanji kuya mu ekelezia katolike bua kubenesha bintu bienda, pashishe tetu kuya ku Katanda. Kibi image inudi numona ayi bua kuambuluisha bana betu ba ku luine luseke. Formation qui m'a fait très mal au cœur. Une information selon laquelle vous manquez des fois venir à l'école ici à cause de la pluie, les cahiers, etc. Donc ça dérange. C'est ainsi que je me suis décidé de disponibiliser ces quatre sacs. Pour un enseignant de première, deuxième, troisième et quatrième. Ça peut vous arranger? Oui. L'enseignant de première, oui. Merci. Deuxième. Merci. Troisième. Quatrième. Je suis ici. Les journalistes, là, faites votre déclaration. Vous avez quel petit message à adresser à Kabengele malgré qu'il pose ces petits cadeaux? Vous avez quel petit mot à dire donc? Je vous remercie beaucoup. Honorable Kabengele. C'est pas honorable. Dites seulement Emmanuel Kabengele. Bon, Kabengele. Je vous remercie beaucoup. Vous avez aussi quel message à adresser? Bon, moi je me réponds au nom de Chimbaloukou Sylvain, originaire d'ici de Benishimbo. J'enseigne à l'EP Bobo. Notre directeur c'est Ganata Kasha Athanas. Avec quel message? Je remercie monsieur docteur Kabeng. Je ne sais pas si c'est un docteur ou pas. Non, c'est pas un docteur. Dites seulement monsieur Mais je le remercie puisqu'il nous a donné quelque chose, des mallettes, des tillets, des cahiers et puis des bics aux enfants. Ça va aussi. Moi, je me présente au nom de M. Placide Mouyumba Nyembo. J'ai satisfait parce que M. Emma Kabengele nous a donné les objets classiques des élèves et puis les mallettes. C'est pourquoi je suis satisfait dans ces gestes ici. Je rappelle le nom de Yilou Ngangendangola Jean-Paul, enseignant de l'EP Bobo moi à Bakwachulwele, chez directeur Mpianaga Chala Antanas. J'ai un beaucoup remerciement à M. Kabengel. Merci. Merci. J'ai fait l'administration des institutions. Anyimana mwabe. Anyimana mwabe. Ikala nendulu semene, ikala nendulu semene kokana. Semene haiko kana ka. Ikala nendulu semene koka. Semene haiko, semene haiko ka. Bidala hacha muta Mulongo ikala kulula, mobo bweba ikala hacha. Yeye député ko. Baba ba to ba ba to be ba lo se be tu ba. Ba député. Ba ne. Marimba we, Marimba. Marimba mulele we, marimba mulele wako, unileleza yalambwa mangenda wansana wa mutasaza. Marimba mulele we, marimba mulele wako, unileleza yalambwa mangenda wansana wa mutasaza. Marimba mulele we, marimba mulele wa mukulumpa mutomu nimbuyu wabambaye ni mugenzi wangaya. Marimba mulele we, marimba mulele wa mukulumpa mutomu nimbuyu wabambaye ni mugenzi wangaya. Marimba mulele we, marimba mulele wa ndiya mugenzi wambaya wakwebwa. Marimba mulele we, marimba mulele wa ndiya mugenzi wambaya wakwebwa. Marimba mulele we, marimba mulele wa muyamba wambaye ni nyengwa nyengwa. Marimba mulele we, marimba mulele wa muyamba wambaye ni nyengwa nyengwa. Marimba mulele we, marimba mulele wa kabala wambaye wa nyengwa cha muyamba. Marimba mulele we, marimba mulele wa kabala wambaye wa nyengwa cha muyamba. Nyengwa mbaye we, nyengwa mbaye we, cha muyamba wa kubilenga byene twabwe twasegerera. Nyengwa mbaye we, nyengwa mbaye we, cha muyamba wa kubilenga byene twabwe twasegerera. Marimba mulele we, marimba mulele wa ulu wandi wandi wa mwana kaga milemba. Marimba mulele we, marimba mulele wa ulu wandi wandi wa mwana kaga milemba. Kawanchi mwana mala wa mwana mala wa yasina mawinga. Njimula mwabewu bwakulo kuno mwone nenu bana ha mujina ja tutwenu Kabengela Emmanuel mwana wa mumuso kwemu nomvani mwana wa henyu tutwendo abanganyi tutwendo abanganyi tutwenu nenu ha député to nomvani bwali batu bibijile bale kunoyesa bintu kuli banganye ayi banoyesa bange bachini nubamanyi twage ba bwanu bavote kuli bamama ni bapapa simomwe babangile kuno jinenu babapapa babelele mika simomwe ajiba ya batu balukile mwabe wani batu bale kuno mwanaka bijani kajewu tutenu yo katumalwa politika to kenu kebe bu député to nubangumvani ujikwende kumputu henye kaji muje nzambi umusambile kumiji muyende jiwenza wantu mubwani ndaku mwetu ukamwenene kwoku bakunyi banyabu betu abwe bakunyi bende sinenwe muntu mubwani weshe kwoku kaye nibika bwani longa kala numufwana nimulonda ku kumputu nindambu abibuteka imwe mwani betu abwe ija bumwe jimwe nitumine nunwamba nende bisi nunusangane ai mutuchilagwa bigashi. Okay. Ewewo mwabunyende tutenuhende mwana abwamugali nomumona meme ndi coordinateur wa fondation wende tubumvanani kuma parti politique to wafo fondation tubumvane tujitubangile mwabewu Ambulane bonsu. Ambaye beji twabwe twabwe tubangile mwabewe mujani mubaka kwebemu biji bingenza mwaji umuvu muntu mabwani ndwanja atamagasa ngwenzela raporo wamono imaji abana mushindu basomba male babalongele mu ujimwemana kuluseka lwanye promoteur watu lase Directeur. Directeur eyo mutangila nomwana tulasa byonse imwana bifanana inzubu ya bantu ya kumusogo intulasa kabia nabisamine muito bijibigengelanu kweze kuchenzeji bwamalo muno mwakushituluka mwabeje pansi kimwaba mwene vukengele bwani twase tulase mwowe Eyo. muso kwenu kubaka kwenu Eyo nindomba kuli mwanetu wani ele meji kudi bana babo ba musoko badi balongele mu bulaba. Kabayi tulasa, atuelele ko meji atuibakile tulasa, atutumine bibasa, mikanda ya mimpe, ma ordinatere, tulonge ko hetu bu bana ba ku Mputu. Ke tshinyi ndomba kudi muanetu wa bakuatshilile iye atuibakile tulasa muaba eu. Tshiena ne dijinga dikuabu dindi mulomba to, ndia kuibaka tulasa muaba eu. Lusamba. Mama webanji. Mujingila diakalenga Nzambi amusamba heta bia bungi buanyi musangu udi ulonda tuheta bihitshila ni yebi. Tutujingila tutu wetu banyi atuvudishila bia bungi banyi bantu bonso bikala bayeta ko bintu ebi misangu yonso. Nimuvudishila bia bungi buanyi tshivua muela meji ne nantshivuala mungatshi yetshi ebu to. Nenu bino nudi bahi, nenu bino badi bangata bilamba nudi bahi. Ditalala ne lutulu buanyi Nzambi amukuatshisha mutua mpanda tuheta bia bungi bihita ebi bua musangu kumpala tuvuala bihita ebi Nzambi amutua mpanda amubenesha. Nenu bamba kuatshilila, nenu bamba kuatshilila. Bamba kuatshilila tumujingile diakalengele dianyi Nzambi ikale nenda kumpala amusamba muvuijile bia bungi. Nzambi amubenesha tshivua manyi nanyeta tshine etshi to Nzambi amubenesha mema ndi mwana wa mubakuatshilwile Nzambi amutombanda ya milondo tshoma namba tshine etshi to mema ndi mwana wa mubakuatshilwile. Nzambi akusakidila bua kutuyesha tuye kimpa tuate kufundila u nyibika tuvu tufundila pa tshibelu Nzambi amubenesha bua kutuyesha tuye tuate kufundila wo Mukalenga wa mu diulu amusamba. Mamu Mbelu Compagnie Mwena Kazadi Emmanuel wa Bangombu Bashiya. Mujandamu wa bayobeta wateke udi mugila mvula kudi kutambe mvula wakaleja kaluma kwabwe kwabende nkulu kwa muje bantu kwambila kupanga cidimanyina wakadia bije bitupwe bantu kwambila kupanga cidimanyina. Nanku ndi umanya nudi bamona bionsu et c'est très clair. Bana betu bena Kasai, bualu bunene bundi mulua nabu meji dituku dia lelu mbuanyi tuimanayi kulu, tumona mushindu wa tuetu kuibaka kuetu, tumona mushindu wa tuetu kukuata katanda bua kuasa tshiapu tshia ciment. Tuasayi cimenterie, katuladi to, kokolayi. Ba mukulu, bakulumpa bonso batudi bamanya abu, imanayi kulu bua numone mushindu wa nenu kubueleku ne kueku bua cimenterie wa Katanda. Bobu basa tshiapu atshi, ndi mumanye ne lutatu lua bena Kasai ludi mua kukepela. Njila idi yenda itatakana mu Mbuji-Mayi emu ya eh, tshilejelu tshiayi tshimanyi, tshilejelu tshiayi tshimanyi, ntshinganyi? Si ciment. Si ciment. Ciment udi ukute très cher ku Mbuji-Mayi. Kadi tuetu basa wetu tshietu tshiapu sur place, ba produire localement, ndi mumanye tshibombi tshia ciment tudi mua kutshisomba na 5 $. Diba adi numona nzubu niyashibua, njila nibayase eku ne eku. Ba wetu jukayi, tuibakayi kuetu, disanka didi kutudi, kunudi, disanka didi kabidi kutudi, bualu bua tuetu bonso tudi bana ba muena Kasai, tukuatanganayi, tuikale tshintu tshimue, tusumba mpangu kuetu, tuasa. Badi basue kukeba mina mpangu, badi nayi dijinga, badi anu batukontakte bua tuetu kumona mushindu wa kubasumbila mpangu miaba mishilashilangane bu mudi ha PMKO nansha kua Mutombo, Dikemba, ku Tshibombo. Ndi amu nutubikila tuetu kunuashila mfumu mulombola ditunga dietu dia Congo wa mungalata udi penda ha PMKO ahu munkatshi mua diasa de, munkatshi mua dikeba mua kuasa wenda residence privee. Badi basue kusomba pamue nenda mu quartier presidentiel, nenu batubikila nudi nuenza kabidi anu bimpa. Puilayi kuetu tumona mushindu wa tuetu kusomba kuetu mu mushindu wonso udi ukumbana bua tukezula Kasai badi batuseka bafuishibue bundu. Tuasikidilayi. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasai.